Wel, cyfle i ni weld tafliad hir cynnar fan hyn gan Matt Chubb. Mae hwn wastad wedi bod yn arf sydd gan, a mae yna berygl, a mae yna ergyd acrobataidd dros y bar, a hynny gan Sam Jones. Camgymeriad gan Smith, dyma Jasper Payne yn erbyn i gyn glwb Bale yn tasgu allan at Sam Jones. Cyfle cynnar fan hyn i Met Caerdydd, a'r ergyd gan Ryan Reynolds ar ei drod dde. Wel, nath e sgorio gôl wych wythnos yn ôl yn erbyn Caernarfon, a bu bron iddo fe cremanu'r Bale heibio i Fuller. Connor Smith, digon o le o'i flanau, mae'n mynd am y bas ar yr ongl. Mae Chubb yn penderfynu penion glir, a dyma Ruben Davies. Davies yn troi ar ei drod chwith cyfle mergyd efallai. Sgiliau da i greu lle, ac yna'r ergyd ar arbediad yn un dda hefyd gan Celyn Absalom. Wel, mae Ruben Davies a'r Dan wedi sgorio 2 wythnos yn ôl yn erbyn y Seintiau, yn troi un ffordd a wedyn y ffordd arall, ac yn cael ei ergyd isel trod dde oedd wedi anelu at y gornel, ond arbediad da gan Celyn Absalom. Tackle dda gan Williams, mewn at drad Walters. Walters na chi bas, cyfle gwych i Ruben Davies! A mae Davies ar Dan! 2 wythnos yn ôl yn erbyn y Seintiau, a fe sy'n rhoi Llansawel ar y blaen. Y bas gan Walters yn wych, yn hollti am ddiffyn y Met. A Ruben Davies yn gwneud y gweddill. 5 gôl yn y tymor yn barod ym mhob cystadleuaeth i'r gŵr yma. Herford, sgiliau da, bwydo Price. Price yn croesi mewn i le beryglis! A Ruben Davies o bu bron iddo fe cael 2 mewn 2 funud fan'na. Croesiad arbennig gan Tom Price. A Ruben Davies, neb wrth i ochr o ran Met Caerdydd. Mae'n gôl heiddiannol. Kieran Williams am bas. Allan at yr asgellwr Herford. Herford yn erbyn Liam Walsh. Herford, llawn triciau a chyflymdra, mynd i hun! A'r arbediad eto gan Absalom. So ni wedi gweld llawer o Herford yn y hanner cynta yma. O dyna chi arwydd o beth mae'n gallu wneud, yn torri tu fewn i Liam Walsh, yn creu y lle am yr ergyd, a taran o ergyd oedd hi hefyd, ac Absalom yn gwneud yn dda i arbed yma'n gic gornel arall. Pwysau cynnar da gan dîm Ryan Jenkins ar ddechrau'r ail hanner yma. Mwandwe, heibio i Bates, croesi'n ishel, tu hwnt i bawb ac yna. Ar ei drod dde, CJ Craven, pen yn ei ddwylo. Mae'n gwybod bod e'n gyfle da arall i'r Met, ond eto yr ergyd dros y bar. Lewis Rees, cyfle am ergyd, mae'n curo dyn cynta, ar ail mewn i'r cwr Cosby. Ac yna Payne, a mae Payne wedi dod â sgôr y gyfartal. Jasper Payne ar ei drod dde, ergyd nerthol yn erbyn i gyn glwb. Gwaith da gan Lewis Rees yn y lle cynta'n curo 1, curo 2. Bale yn syrthio'n garedig i'r gŵr yma, Jasper Payne, oedd wedi syrenu yma tymor diwetha. Ac un i'n gyfartal yma, Llansawel 1, Met Caerdydd 1. Ni wedi chwarae bron awr yma, 1-1. Lewis Rees i grymanu'r Bale mewn, a Fuller yn dod amdani, mae'n cael ei ddal yn unlle. A bron i Met fanteisio eto. A ergyd Saudi ymhell dros y bar. Ond cic rydd Lewis Rees yn creu yr anawsterau yn amddiffyn y tîm cartre. Fuller yn dod amdani, ddim yn argyhoeddi. Y Met yn clirio, ond dros dro'n 1 to. Mae Price yn croesi. Ruben Davies, gyffyrddiad cyntaf wych. A dyna yr ergyd gan Herford yn hawdd i Celyn Absalom. Eto Rees sydd yno'n codi'r Bale at Payne. Payne yn erbyn Connor Smith. Mae heibio iddo fe, a mae'n arbediad arbennig ar y postyn agosaf gan Will Fuller. Payne yn neud yn gampus, creu y lle ar ergyd cael ei arbed gan Fuller.